Үтүө күнүнэн мин Иванова Елена Николаевна диэммин Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх оҕо спорт школатыгар гиирэ спордугун дьарыктыыбын. Бүгүн сүрүн дьарыкпыт эрчиллиилэрин көрдөрүөхпүт. Бу кыра ыйааһыннаах блинчик диэн ааттанар. Блинчикпытын ылабыт иккилиибитигэр уонна үөһэ көтөҕөбүт. Атахпытын кыратык киэҥник уурабыт. Уонна саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Ыксаабаппыт. Биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Блинчикпытын кэннибитигэр уурабыт. Уонна приседание оҥоробут. Саҕалыыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Блинчикпытын ылабыт, үөһэ тутабыт уонна уҥа-хаҥас түһэбит. Уҥа өттүбүтүттэн саҕалыыбыт. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бүттүбүт. Блинчикпытын тутабыт. Уонна иннибитигэр үөһэ таһаарабыт. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки. Бүттүбүт. Чохооннуун бииргэ дьарыктаныҥ, күүс-сэниэ эбиниҥ. Көрсүөххэ, дьиэрэй!